Yé, rahajeng soré né nyama, né Nanang Mrika, Kolak Anak Nusa, Transmigrasi di Usa. Né mancing né bén né. Tuni semengan mancing. Hei, halo, selamat pagi. Ditu tu mancing. Kawan-kawan semua. Né Nanang Mrika, Kolak Anak Nusa, Transmigrasi. Mara mulih mancing di Usa. Setengah jam gén. Né pagi jam nganggén bisi 8.30, 8.45. Paharagat bungsang doang. Né jani bén melanin né mancing né, bén cuman didian gén panak. Maplalianan ajak misan di jumah. Né kanggoang mancing didian né bén. Mudah-mudahan ban bén ngalih gel-gelan. Tu lakar ditu di parangan tu né lakar nyongkok né cara parangan di sajénan né, yén di Nusa né di Watas di sajénan né mancing né, di sajénan nyama. Nah, apang termeklo né ngurta pemandangan tu bagus tu, sajan tu bagus pemandangan. Nah, né apang termeklo ngurta né jani nyalan mancing né nyama né. Né mancing né di sajénan né ada. Nganggén umpan cacing. Iya. Wah. Finally. Ya. Bluegill again. Bluegill.